Abaya wahala. Viɛlim Naawuni taala viɛlimi. Naawuni bɔri ni yɛla yaa, a ʒiya ŋun tariga. O zo kam zaa yi kpɛna kpe, n ti yɛn niŋ Naawuni ŋun zo Rada yi chɛ ka o bɔŋ ni kaman paɣa nya a garo. N nyɛla baɣa n daa ti tari ma ni ka naa nyɛ ka n piri nintua to n bi mali vali shili. Bɔɣa so niŋ shɛm maa. Nyin noo n yɛli gala ŋɔ yɛla ni ʒiɛli ni shɛm. Ka di nyaaŋa bɔɣa so tibila ni. Radia, a ku mi ni duɣu binshɛɣu kam. Bɛ bɛ kɔhi paɣa. Bin din kana paɣiri n doya miri ka a ti chɛ ka ʒiɛmani loori zani ka a tabi kpe m-pali front ka chɛ a ka chɛ tiŋ bihi zabili ŋun tam ka bɛ turi nyɛnda. Biɛri yɛn kuma la yɛlli. Ŋun di tabiya maa ka n je ni n garigiya. Yi nya o ni ye liiga shɛli maa, ka liiga bihi ka bia maa va n-kuna yili ŋɔ nti yɛri maa woo. N kari a miliɔn dibaapɔin be o nima. Laaja, ka a yi tɛhira shiri ka ŋmaa. Radia, kpɛmya zo ni nyiriga ni bɛ kana ti bɔla gbani ka dihira vi. A bi kpa kpiŋkpaŋ ka yɛn zala kpiŋkpaŋa. Naawuni yɛtɔɣa ka a bɛ nyɛ suhudoo yino. Paɣ shɛba ni yaa kpuɣi doo yili shɛm m-bala. Di lahi pa ʒinahigu. Di kpalim nyɛla a ni yɛn niŋ shɛm ka a yuli kɔhi paya ka chɛ ka a kpee mi pa nira. Sitira nyuli n-kpalim nyɛli ka a yi bi so ka so m-pa, a ku tiligi. Doo yili ʒii niŋ shaara, takeaway yɛtɔɣa. Waɣirili yina ni takeaway. Nabi, ŋun mi li n-dari li, maa di mimi o. N bɔrimi ni n yɛla, maa n-yɛ laba shɛɣu daa din kuli pɔri shɛm maa. To zaawuni nyɛ di kpɛri. Dagbamba yɛliya ni balichiisu maa ka namdi maa tindi ma bin gahi maa nini. Naawuni o nari a noli ŋɔ, Naawuni n namla a ma o maŋmaŋ zɔrila a kpɛma. To amaa nyɛ zuŋɔ kuli mali wɔra ni beni ka Radia volim bia ni chɛ o baŋ din nyɛ o ka chɛ o baŋ o yi yili shɛli ni. Azia, n tola ka n di bɔri ni a yeli maa. So m bia n-ye zaɣ jɛpaa, o yi meei ka a mi, bala ka chinjin naa sokam chinchin noli. Yɛla din yaa paai ti m-bala. Man nyin ti yɛn yɛli kpabiya man nyaaŋa. Ka o take away zali zaa. Radia, daha ma lab ka kpe. Daa a niŋ ka m ma ka nyini ŋɔ yihi ni guha ni taya. A ni lahi yɛla ka a ma ka nyini nyɛ man taka. Take away. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Aʒi Mariam sani ka o ba daansi ni mani haliya karinzɔŋ la ni a mi ka bi kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Take away zali zaa 1 and 2.